Duwat. Isa pa. Pastor, dito pastor. Video ko pastor. Okay, ate. Kumustahin mo sila, ate. Yan, sige. Hello. Kamusta siya? Hello. Kamusta? Ari lang ko dire, kapaayo. Amen. Eh, kita-kits kita dirang tanan ka Okay, sa dapat papasok na Arlen. natin dito. Balik ko. Okay, palagi ko See sa you. God bless. I love you all. Miss you. Ano pa ate? May say. God is with us always. God Amen. is good. Kami naman All yun. the time. Ay, yan yung kay Gilgit. Picture naman din kami ni Ike. Ang kani ate. Love you. Dito. Sabay-sabay. Okay. Okay naman, ako naman. Pastor.